بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 19-гӀа мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Абу Ӏубайдата МуӀаз ибн Джабал румхошна тӀе вахийтар, румхошца цуьнан хилла долу къамел, румхоша кхийдош болу бартана реза а ца хилла, иза юхаверзар а. МуӀаза Абу Ӏубайдатан довзийтира румхошца шен хилла долу къамел, ша царна делла долу жоп а. Цул тӀаьхьа румхоша Абу Ӏубайдатан тӀе стаг ваийтира. Элира цо: «Ахь тхуна тӀеваийтина волу стаг нийсо къобалъеш вацара, я барт безаш вацара, цо къамел шегара дина, я хьоьгара дина ца хаьа тхуна, цундела хьуна тӀе геланча ваийта лаьа тхуна, цо хьоьца къамел дер долуш». Кху белхо гойту вайна МуӀаз ибн Джабал Ӏалашо кхочуш хилла хилар, МуӀаз ибн Джабал къамело румхойн дегнаш чу кхерам бижийна хилар. ТӀаккха Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, пурба а делла, румхойн геланча веана исламан эскаршна юккъе схьакхечира. Ткъа бусалбачу нехан эскаршна юккъе шаьш схьакхаьчча, церан куьйгалхо къаста ца велира цуьнга. Абу Ӏубайдат ца вевзира цунна. ТӀаккха хаьттира цо: «Муьлхарг ву Абу Ӏубайдат?» – аьлла. ТӀаккха бусалбачу наха керахь нисдеш цхьацца пхош долуш, шен тӀемалошна юккъе лаьтта тӀе ваххиъна Ӏаш волу Абу Ӏубайдатан тӀе пӀелг хьажийра. Цецваьлла, румхойн геланчо хаьттира цуьнга: «ХӀунда вац хьо куза тӀе хиъна, я гӀайбан тӀе хиъна, я Ӏарш тӀе хиъна? Шайн паччахьаш, шайн куьйгалхой иштта нахех дӀакъаьстина ган марзбелла бара уьш». ТӀаккха Абу Ӏубайдат элира цуьнга: «Валлахи, куз эца цхьа динар а, я дирхӀам а ма дац соьгахь тахана. И куз эца сан таро хилча а, сайн накъостий Ӏадда а битина цу куза тӀе хуур волуш ма вац со, хӀунда аьлча Аллахьан гергахь соьлла а гӀолехь берш хила тарло царна юккъехь». ХӀара къамел цу геланчо румхошна тӀекхачор ду. ТӀаккха девзар ду румхошна шайн махка баьхкина болу къонахийн дозалла. Билгалдер ду царна шайн юккъехь даьржина долу, шаьш вовшашца лелош долу зулам. Румхойн геланча къамел дийца дӀаволалушшехь, бусалбачу нахе керла белхаш кхийдо волавелира. Хьайн мостагӀчунна хьалха хьо чӀогӀа лаьтташ хилча, хьан мостагӀа юхавала дӀаволало, гуттара а лелаш болх бу иза. Юьхьанца юхавала дӀаволавелларг иштта юхавуьйлуш чекхволу. Хьайн мостагӀчунна хьалха цхьа ког ахь юхабаьккхича, хьоьга шозлагӀа ког юхабаккхийта къахьоьгу цара. Амма цу заман чохь хилла болуш болу бусалба нах цу кепара гӀалат шайгара долуьйтур долуш бацара. Румхойн геланчо элира: «Балкхо латта дӀало оха шуна. Персой пачхьалкхана дуьхьал тӀом беш гӀо а до оха шуна. Шух хӀора къонахчун 200 динар ло оха. ХӀора къонахчун цхьацца бедира ло оха. Хьуна 1000 динар ло оха». Абу Ӏубайдате боху цо: «Хьуна 1000 динар ло оха. Хьоьлла а лакхарчу амирана, Ӏумарна, радияллаху Ӏанху, 2000 динар ло оха». Цу заман чохь румхоша бусалбачу нахе кхийдош берг боккха бахам бу. Бусалба нах чӀогӀа хьашт бу цу бахаме, хӀунда аьлча бусалба нехан хьал къе ду. Оцу румхоша ма-аллара, къечу халчу махкашкара схьабаьхкина бу уьш. Ткъа цу тӀеман майдан тӀехь деш долу барташ юккъехьа румхоша бедарш хьехаярх цецдовла тарло вай. Амма цу заман чохь дукхах болуш болу бусалба нах лар тӀехь шайна тӀейоха бедар йолуш ца хилла. МусӀаб ибн Ӏумайр, радияллаху Ӏанху, Ухьуд-гӀазотехь дӀакхелхинчу хенахь, и дӀавуллуш асхьабаш цуьнан юьхь къайлаяьккхича, когаш гучубовлуш хилла цуьнан. Цара когаш къайлабаха цуьнан бедар когаш тӀе вахьтеттича, юьхь гучуйолуш хилла цуьнан. Иштта йоцу бедарш хилла цунна тӀехь. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, бусалбачу нехан паччахь ша воллушехь, цу заман чохь шен эскарш персой пачхьалкхан Ӏарш а, румхой пачхьалкхан Ӏарш а егош лаьтташ а долуша, деха духар тӀе а доьхна, рузбан дийнахь нахана хутӀбат дан минбар тӀе ваьлла иза. ТӀаккха наха цунна тӀехь деха духар гина бехк баьккхина цуьнгара. Мичара даьлла хьуна и деха духар, хьуна кхаьчна долу дакъа оццул доккха ма дацара аьлла. ТӀаккха Ӏумара аьлла: «Сайн дакъа а, сайн кӀентан дакъа а ду ас схьаэцнарг», аьлла. Иштта къе хьал долуш хилла цу заман чохь бусулба нах. Цундела румхоша бусулбачу нахана даьхни кховдадар, бедарш кховдаяр, бусулбачу нахана цара латта далар, цул сов персой пачхьалкхана дуьхьал тӀом беш гӀо дер ду аьлла цара чӀагӀо яр, иза хаза нехан санна чӀогӀа дуккха хӀума ду. Муьлхха а дуьненан дуьхьа лелаш болу нах цу заман чохь Ӏехор болуш хӀума ду иза. Амма цу заман чохь хилла болу бусулба нах дуьненан дуьхьа лелаш ца хилла, дуьненан бахамаш гулдеш лелаш ца хилла уьш, веза сийлахь волчу АллахӀан дуьхьа лелаш хилла уьш. Цул сов румхоша бусулбачу нахе кхийдош долу и хӀума паччахьин гӀаланаш чохь кхийдош дац, я паргӀат маьрша долуш долу хьолехь кхийдош дац, амма тӀеман майдан тӀехь кхийдош ду иза. Нагахь Абу Ӏубайдат цара кхийдош дерг тӀе ца лацахь, кхана хир болуш чӀогӀа къиза тӀом бу, 50 000 сов волуш волу румхойн тӀемалошний, 27 000 бен воцуш волу бусулбачу нехан тӀемалошний юккъехь. Амма хьал иштта кхераме доллушехь, Абу Ӏубайдатан шен некъ къегина гуш бу, шен Ӏалашо билгал ю цуьнан. ХӀинца Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, румхоша кхийдош болу и бахам схьа а эцна, шен махка юхавахча, цу махкашкахь бехаш болчу нахана тӀе исламан кхайкхам хьама дӀакхачор бу. АллахӀ витина Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, Ӏибадат деш Ӏаш болу нахе, АллахӀ витина цӀунашна Ӏибадат деш болу нахе, АллахӀ ваийтина волу элча цу нахана хьама вовзуьйтур ву, АллахӀа доссийна долу Къуръан цу нахана хьама довзуьйтур ду, тӀедогӀуш кхераме къематде дуй, цу нахана хьама хоуьйтур ду. Цу денал тӀаьхьа гуттаренна йолу ялсамани хир йолуш, я гуттаренна йолу жоьжахати хир йолуш. Доллу дуьненан бахамаш шена схьаделча а, шен Ӏалашо кӀел а йитина, и бахамаш къобалдер долуш вацара Абу Ӏубайдат. Иштта Абу Ӏубайдат хууш ву, румхоша цу кепара даккхий хӀуманаш бусулбачу нахе кхийдадар, иза румхойн гӀийлалла юй. ХӀинца румхой реза бу шайна уллехьа бусулбачу нахе пачхьалкх кхоллийта. Шайн латтанех цхьа дакъа бусулбачу нахана дӀадала реза бу уьш. Цу белхо гойту вайна румхойн пачхьалкх гӀийла хилар. Цундела Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, ша кхидӀа дер долу хьесапаш цу гӀийлаллин тӀедоьгӀна дер ду цо. Иштта билгал ду Абу Ӏубайдатан цу румхойн куьйгалхоша кхийдош долу хӀуманаш ХӀиракъал пурбанца хилар, хӀунда аьлча ХӀиракъал пурба доцуша румхойн куьйгалхойх цхьа а вац румхойн пачхьалкхан латтанех цхьа дакъа дӀадала ваьхьар волуш. Ткъа и белхаш ХӀиракъал пурбанца лелаш хиларо гойту вайна ХӀиракъал даг чохь кхерам хилар. Иштта румхойн куьйгалхойн дегнаш чохь кхерам хилар, румхойн мозгӀарийн, церан дин дайн дегнаш чохь кхерам хилар. Иштта хууш ву Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, тахана румхоша бусулбачу нахаца барт бахь а, цара шайн пайденна долчу хенахьа и барт бохор буй, хӀунда аьлча АллахӀа боху шен сий долчу китаб чохь: «أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون». Шаьш цхьа ваӀда мел йо, шаьш цхьа чӀагӀо мел йо, царех цхьана тобано йохайо и чӀагӀо. Бакъ ду, царех дукхахберш тешаш ма бац, ийман дуьллуш ма бац. Цундела хаьа Абу Ӏубайдатан, тахана ша цаьрца барт бахь а, кхана цара шеца бина болу барт бохор буй. Тахана бусулбачу нахера барт беза царна, бусулба нехан карзахбовлар тедархьама, бусулбачу нехан вовшах кхетна болу ницкъ гӀелбархьама. Ткъа шайн ницкъ кхочушхила баьллачул тӀаьхьа шаьш бина болу барт боха а бина, бусулбачу нахана уьш тӀелетар буй хууш ву иза. Иштта хууш ву Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, хӀокху дуьнен чохь лаьтташ йолу яккхий пачхьалкхаш, хӀара доллу Ӏалам а шайн Ӏалашонаш кхочушъеш, шайна муьтӀахь дан гӀертий. Тахана румхоша персойн пачхьалкхана дуьхьал бусулбачу нахана гӀо дар, бусулба нах безарна дац церан иза, я бусулбачу наха толам баккха лаарна а дац церан иза. Амма цу заман чохь кху дуьнен тӀехь шозлагӀа чӀогӀа йолуш йолу, шайна дуьхьал йолуш йолу персойн пачхьалкх дӀаяккха лаарна ду иза. Ша дерриш политикан хьесапаш ду уьш. Ткъа шен тӀемалошна юккъехь, шен пхош нисдеш, румхойн геланчаца къамел деш хиъна Ӏаш волу Абу Ӏубайдат и ша долу политикан хьесапаш девзаш ву, цундела румхойн геланчан жоп делира цо, гӀеххьа къамел дина элира цо: «Тхан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла тхоьга: إذا أتيتم المشركين فادعوهم إلى الإيمان بالله وبرسوله وبالإقرار بما جاء من عند الله عز وجل». Мушрик нахана шаьш тӀедахча, АллахӀаца а, цуьнан элчанца а ийман дилларе кхайкхалаш уьш. Веза сийлахь волчу АллахӀера деанчуьнца мукӀарло даре а кхайкхалаш уьш. فمن آمن وصدق فهو أخوكم في دينكم. Ийман диллинарг, иза бакъ динарг, шу динехь шу ваша ву шуна. له ما لكم وعليه ما عليكم. Цунна шун дерг хир ду, цунна тӀехь а шун тӀехь дерг хир ду. ومن أبى فاعرضوا عليه الجزية حتى يؤدوها عن يد وهم صاغرون. И кхайкхам тӀе ца лоцуш юхаваьлларг, цуьнгара жизьят ехалаш, цара и жизьят шайн керара лур йолуш, шаьш сийсаз болуш. فإن أبوا أن يؤمنوا أو يؤدوا الجزية, тӀаккха ийман дилла а уьш реза ца хилахь, я жизьят яла а уьш реза ца хилахь, فاقتلوهم, байалаш уьш, وقاتلوهم, цаьрца тӀом белаш, فإن قتيلكم المحتسب بنفسه شهيد عند الله وهو في جنات النعيم. Боккъалла а шун юккъера шен са Делан дуьхьа дӀалуш дӀакхелхинарг АллахӀан гергахь шахӀид ву шуна, ниӀмате йолуш йолу ялсаманенашкахь хир ву шуна иза. وقتيل عدوكم في النار, ткъа шун мостагӀчун велларг жоьжахатехь хир ву шуна. Иштта аьлла тхоьга тхан пайхамар, боху Абу Ӏубайдат. Цул тӀаьхьа боху цо: فإن قبلتم ما سمعتم مني فهو خير لكم. Нагахь хӀинца соьгара хезнарг аша къобалдахь, шун дика ду шуна иза. وإن أبيتم ذلك فابرزوا إلينا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Нагахь и къобал ца деш шу юхадовлахь, тхуна дуьхьал тӀом бан арадовла, АллахӀа вайн юккъехь хьукам дер долуш, хьукам дечарех уггаре диканиг ма ву иза. ТӀаккха Абу Ӏубайдат шена цу кепара жоп делча, румхойн геланчо тамаш бира, цецвелира иза. ТӀаккха элира цо: «Валлахи, кхана хӀинца оха шуьга кховдийначул а кӀезиг дерг аша къобалдер ду аьлла хеташ ма ву со. Кхана оха шайн дуьхьал тӀом болийча, оха шаьш хӀаллакдан долийча, тӀаккха гуттара а кӀезиг долуш долу хӀума тхоьгара аша къобалдер ду аьлла хеташ ма ву со», — элира цо. Иштта румхойн геланча шайн эскарш тӀе юхавахара. Цул тӀаьхьа Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Халид ибн ал-Валид коьрте а хӀоттийна, бусулбачу нехан эскарех цхьа кӀезиг тоба араяьккхира. Цу заман чохь Ӏадат хилла, боккха тӀом дӀаболабалале кегий тобанаш леташ, цхьацца, шишш арабовлуш тӀемалой леташ. Цундела бусулбачу нехан корматалла, доьналла, майралла гойтархьама, цу румхоша хӀиттош долу бехкамашца барт бан шаьш реза доций билггал хоуьйтуша, Абу Ӏубайдата и тоба араяьккхира, Халид ибн ал-Валид коьрте а хӀоттийна. Амма румхоша цу заман чохь лелаш хилла долу Ӏадат дохийра. Цу заман чохь цхьана эскар юккъера цхьа тӀемало араваьлча, вукху эскар юккъера цхьа тӀемало вара цунна дуьхьал аравала везаш верг. Нагахь 10 аравалахь, вукху эскар юккъера 10 вара аравала везаш верг. Амма румхоша бусулбачу нехан араяьлла йолу тоба кӀезиг йоллушехьа, цунна дуьхьала чӀогӀа йоккха тоба араяьккхира. Бусулбачу нахех шаьш тӀех сов кхоьруш хилар дара цара гойтуш дерг. Амма Халид, радияллаху Ӏанху, юха ца велира. Цу румхоша араяьккхина йолу цу йоккхачу тобанна дуьхьал тӀом бан реза хилира иза. Шеца йолуш йолу жима тоба кхаа декъе йийкъира цо. Аьтту агӀор йолчу тобанна коьрте Кхайс ибн ХӀубайрат хӀоттийра цо. Аьрру агӀор йолчу тобанна коьрте Майсарат ибн Масрукъ хӀоттийра цо. Ткъа юккъехь йолчу тобанна коьрте ша хӀоьттира иза. Иштта румхойн и йоккха тоба а кхаа декъе екъа а елла, бусулбачу нахана чу хьаьдира. Царех хьалхара йолу тоба Къайс ибн ХӀубайратан тӀелетира. АллахӀан къинхетамца Къайс ибн ХӀубайрата юхатуьйхира и тоба. ШозлагӀа йолу тоба Майсарат ибн Масрукъан тӀелетира. АллахӀан къинхетамца Майсарата а шена тӀелеттина йолу тоба юхатуьйхира. КхозлагӀа йолу тоба Халид ибн ал-Валидан тӀелетира. Ткъа Халида, радияллаху Ӏанху, и тоба юхатоьхна ца Ӏаш, бусулбачу нехан тӀемалойн корматалла а, доьналла а гайтира царна. Цул тӀаьхьа румхойн и йоккха тоба ша эшаш йолаелча, бусулбачу нахана хьалхара едира. ТӀаккха Халида шен тӀемалошка мохь туьйхира: «احملوا عليهم، فإن ما رأيتم منهم هو نهايتهم». ТӀелаталаш царна, хӀинца шуна цаьргара гуш дерг церан чаккхе ю шуна. Иштта Халид тӀаьхьавахара цу тобан, царех цхьаберш бойуш, цхьаберш йиссар беш, цу тобанера яьккхина хӀонс йохьуш, Абу Ӏубайдатан тӀе юхавеара иза. Ткъа румхойн цу тобанех дийна биснарш, и эхь эцна, и къаьхьа эшам эцна, шайн эскаршна тӀе юхабахара. Абу Ӏубайдатан ша тӀекхаьчча, Халида элира: «ХӀай Абу Ӏубайдат, кхана Ӏуьйрре тӀелатар делахь цу румхошна, хӀинца шайн хилла болу и жима эшам бахьана долуш дегнаш чу бижина кхерам бу хьуна церан, нагахь масийтта де дӀадалахь и кхерам дӀабер бу церан дегнаш чуьра, тӀаккха вайн дуьхьала майра бевр бу уьш», – аьлла. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, Халида дина долу хьехар къобалдира. 13-гӀа хиджри шарахь, Зулкъиъда беттан 28-гӀчу буьйсина, и буьйса чекхъяла герга яхча самавелира Абу Ӏубайдат. Бусулбачу нехан доллу эскар самадаьккхира цо. Бусулбачу нехан эскар тӀаман карзах доккхуш, тӀаман и эскар нисдеш волавелира Абу Ӏубайдат. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, къаьсттина и хан харжар шен цхьа бахьана долуш дара. Цу хан чохь вай Дела дуьненан стигала тӀе вахьа вусу. Олу цо: «Мила ву соьга гечдар доьхуш верг, ас цунна гечдер долуш? Мила ву соьга доӀа деш верг, ас цунна жоп лур долуш? Мила ву соьга доьхуш верг, ас цунна цо доьхург лур долуш?» Цу сийлахь йолчу хан чохь вай Дела дуьненан стигала тӀе вахьа вуссуш йолу асхьабаш а, табиӀунаш а сем бара, АллахӀера шайн толам боьхуш бара уьш. АллахӀе цу мостагӀчунна тӀехь шайн гӀо дар доьхуш бара уьш. Иштта бусулбачу наха кхоччуш кечам бира, ткъа Ӏуьйра ламаз хан хилча, Ӏуьйра ламаз а дина, дуьнен чуьра бода дӀаайбалале, АллахӀан тӀе болх биллина, Иордан олуш долу татол хадо дӀаволавелира Абу Ӏубайдат шен эскарций. Бусулбачу нехан хьалхара йолчу тобан коьртехь Халид ибн ал-Валид вара. Бусулбачу нехан гӀаш болуш болу тӀемалойн коьртехьа СаӀид ибн Зайд вара, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманица шайга кхаъ баьккхина волу иттаннех цхьаъ ву иза. Аьтту агӀор йолу тобан коьртехь МуӀаз ибн Джабал вара, аьрру агӀор йолу тобан коьртехь ХӀашим ибн Ӏутба вара. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, бусулбачу нехан тобанех хӀора тобан тӀе а оьцуш кхайкхам беш вара: «ӀибадаллахӀ, хӀай АллахӀан лай, иставджибу миналлахӀи ннасра биссабр». Собаре хиларца АллахӀера толаме хьакъ хилалаш, фа инналлахӀа маӀассабирин, боккъалла а АллахӀ собаре болчаьрца ву шуна. ӀибадаллахӀ, хӀай АллахӀан лай, ана убашширукум, ас кхаъ боккху шуьга, ман къутила минкум саюкъталу шахӀидан, шух дӀакхелхар верг шахӀид волуш дӀакхелхар ву шуна, ва ман Ӏаша минкум убашшируху биннасри вал гӀанима, ткъа шух дийна виснарг ас цуьнга кхаъ боккху толамца а, хӀонсца а. Иштта АллахӀ шайн толам лур хиларх дог тешна а болуша, Иордан татол хада а дина, доллу бусулбачу нехан эскар Филистин латта тӀе дехьаделира. Цу хан чохь ойланаш еш Ӏаш вара румхойн тӀеман куьйгалхо Исклариус. Дагадеанера цунна, бусулба нах меттах бовлале, царна цӀеххьашха тӀелатар дан деза ша аьлла. ТӀаккха сиха шен эскар вовшах а тоьхна, шен дагахь Иордан татол хада а дина, бусулбачу нехан эскаршна тӀелатар дан аравелира иза. Ткъа шен эскарций цу татолан иза герга веача, цецваьлла Ӏадийра иза, хӀунда аьлча бусулбачу нехан доллу эскар цу татолел сехьа а даьлла лаьтташ карийра цунна. Цунна ца хаьара бусулбачу нехан Ӏадат дуй, Ӏуьйра ламаз хан хиллий сама а бевлла, шайн ламаз а дина, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хилча, Ӏуьйре ламаз дина, тӀаккха шайн болх дӀаболабар, джихадехь уьш балахь, джихад иштта дӀадоладо цара, даӀват деш уьш балахь, даӀват иштта дӀадоладо цара, муьлхха а болх беш уьш балахьа, муьлхха а болх иштта дӀаболабо цара. ТӀаккха бусулба эскаран хьалхарчу тобанан коьртехь лаьтташ волу Халид, радияллаху Ӏанху, бӀаьрг кхийтира генара догӀуш долу румхойн эскарех. Шайна тӀедогӀуш онда эскар гира цунна, чӀогӀа чӀагӀдина долуш, шен йистеш бӀаьргашка лаца луш йоцуш, хӀинццалца румхошца тӀемаш дечу хенахь шена цӀиллиг цӀа а цара лелош гина доцуш долу низамехь дӀанисделла а долуш. ТӀаккха бусулбачу наха хӀун дер ду, цу кепара чӀагӀделла долу румхойн эскаршна дуьхьал, жима йолуш йолу цу муъмин тобанний, йоккха йолуш йолу цу мушрик тобанний юккъехь тӀом муьлхачу агӀор керчар бу? Цу румхоша юкъадаьккхина долу керла низаман дуьхьал бусулбачу наха муьлха хӀилла лелор ду? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.